ade de nyare se enye tan ana beef no sure oh na ade bi esimi a yiwe ni menye nipa menye nipa aba uye se dia hu aba ni nyina wo Sorry. Oh, Doc. Yes, and you walk, Doc. I want to know why you did. We must why she. I've said, you are turn your man. No, see the young kukru. So, your stomach was said, then you had been so as I become. And then, crying, meaning said, if you are being forced, I don't know. Test results natural say when you malaria when emoji. Eh, TD. Yes, malaria. Nani yem no so we no here. Tinatet tomac and a tinatet malake. Famano nano ho betono. Malake, anything at a tumac. I'm my free. Tinatet Malake, Eyama Ubia wenya malaria fever. Ena Tinatet Tomac mixture, Eyama Ubia wenya indigestion. Yenhwehwemu so wenya malaria and sana wafa edrui. Not recommended for children below 12 years. Pregnant or lactating mothers should consult a doctor. Surprise! Congratulations, madam. I'm looking forward for a good business deal. It's my pleasure. Hey, and let you besi. Ain't you wanting a miku epia on me fie? Excuse me, madam. I am a business partner. Mami kebi bincho. Tinatet venikeno. Se wo yuswa esiesie ho e ma ho ye kama e ma wo ye obe mua. Je na ko try she. Thank you. Tinatet Fenicare. Tinatet Venicare is an oral tonic for maintaining vaginal hygiene. Not recommended for children below 12 years. Pregnant or lactating mothers should consult a doctor. Yo anuanom ni adofo. Mesraw. Edi a yefra me anti bi ashi ba ko de ziengeze na maje osu ziento saba. Minu asa opese wanije. Edi ensem na opese wote. De chese wo pese wan kasa no wo feel ma ho a koso ahwe J Ghana TV. J Ghana TV ennepa wo ho, ensempa wo ho. Ahuto wo ho enioma emuda ho ewo hobi J Ghana TV ana kai ko mi J Ghana TV medase Obi biara akwa abadiba J Ghana TV. I can say J Ghana TV. I will say we stand for the truth. I had the no creme kwani yeka. Dia enya no credit. Yen so J Ghana TV. Ene ye de program amede ebro ye. Edie na ekwa edie na eba. So when you say ya me taje bre, me no atwetwe enkomo afa niama ekọ social media. Ne ensema ye ba be boro so no anu odin ye ankasa. Enunti no me catch us say but mo dey subscribe to J Ghana TV na wa like na wa share na friends we mia bell no se be anything the video beto obi ya no wo benye bi na wa share na bibia aye kama me catch us say jumedie one na wa so ya na J Ghana J Ghana Foundation J Ghana TV Foundation omo enoma so ya na siniye na me sanso catch us say Friends of Ken omo so no Omasoye na siniye Friends of Ken omo Virginia USA nipa ote Nana Sewa Sewa ampafo yeah Nana hima Sewa ampafo ono na ote Friends of Ken and nti wa modern answer we interested a frame na ye mfa wonto so na bibia anye kama bro nya be die ye ba ni akwakoye ayedie fefefefe ama orphanages sa na Friends of Ken but aye si omani so omo ye no
ya fi bi edu a ana say wo mu a omo tumi koye adoye e ma ekunafo omo ya adoye ma enyankafo kuro a omo ni nsuo sebe ana say light mponi mu omo tumi fa to omo so e yo ma adoye na we chese botaye esi honorable Ken akompre ko ani so no eno abi e no mo so matam de esi omo ani so a omo ye ntimi strow friends of Ken de mi ankasa no me di mu tintiman bi ntini bo mo de ase on so no wo be join na ma bibia aye kama na me saga J Ghana TV Foundation so omo so da fibia ye ayede nti afiwe ye be kwa koye ya ayede kwa koche akunafo nyankafo ade enu nti no wo betumi e de contribution yo ho na pese won so no ya adoye bi e ma okunani ejanka ubetimi abe join ye na ye nyina ya bom ni akwa koye ejakafo adoye free say se wo didi a na won so wakai obi se unye bia na won so wakai obi a wo ni bi free say jankafo ene ekunafo de omo ye Yesu anase Jesus Christ anase ye nyankopon no omo da na koma ho yi akasa me saka se dwumadie bi asoye na sene ye dwumadie no Tinatet Herbal omo no omo ye Ayan de se wani so aye okusukuso bi wo sori a aye se nani so echi no aye se nani so echi na aye se bi nenam nani so wani ni lens ne tete wo afei so no wa wo ho a wo se wo drive a na wo hu nyam wani ye kusukusu da bi wan hwa na enifraye na eba wo so enifraye na eba wo so bo modin ase wo bo modin ase wo be ye ayin wo be num hanya ne bi hanya no onum a ebe boa wo yie papa hanya ne be boa wo chese ebe ma wani so ada ho onum konko ba ko mienu wie no na wani aye client ama nipa bi kra bo ho abodin se see clear sana da so because onum a eboa wo ti man ba ko sana yare no oto just Tinatet hanya we dey see clear inte ye see clear ampa no mo to bi nyina omudi wan dance me saka cho say Tinatet Venicare no so there Nana Brown and they are my favorite they were no baby but Tinatet Venicare na me manum bi and na me hu se na etie kama chese enye akrokra enuti bo modern na to bi nanom we oba white won ho we oba wase enche we oba 7 ya na niama hawye chese uba bi no enkoye wonti atenka afi so no menstruation emaye eba poto eba cloth chese emaye no Tinatet eba Venicare ni bi na be hu se aboa we papa we ni nyumaduko bebre ena e kan me twa me wan kwakofa me guest aba be ba e be din kom odi fa kwa na e ka say ya be da sorry ya to this the Church of Bethesda simple pronunciation no e Bethesda mami me so bibiri se o papa odi fa kwa me hwe J Ghana TV a wonso be dey be ka me hoin na yan hwe na se o hwa me srew brofu bi na kan no se wahu yesi ye dey subscribe na ye dey na mi do no so na former sister wote ne ho ano na ontie bi ebi mpa obohu papa akwa nyame hira wo se otie ye goodbye. Odi fa kwa na eka say ya be da sorry ya to this the Church of Bethesda simple pronunciation no e Bethesda mami me so bibiri se o papa odi fa kwa me hwe J Ghana TV a wonso be dey be ka me hoin na yan hwe na se o hwa me srew brofu bi na kan no se wahu yesi ye dey subscribe na ye dey na mi do no so na former sister wote ne ho ano na ontie bi ebi mpa obohu papa akwa nyame hira wo se otie ye goodbye. Me mamu akwa bana ene de ensem ewo wiem ensem ekoso social media aye huhu na magoba me guest aba me guest no so wa wani tia abebe minu aba me mamu akwa aba
Yana. Na say share yacho. Ye share yacho pa. Empanifo se oba hye na omaya na fridi free. Siesie ne ho. Eti atiefo na hwefo ne jeganafo ahwefo mo hwen se ye maya. Yinim de ye siesie ho de aba. Eti yaba de yaba. Yaba de yaba. Ensemu wa yamba bam ye hu de ekona. Ghana de chese. Ade nchinya ne enti asamfofo. Ti ensem nam. Na just ade nchi. Ade chibia ne yen. Ti asamfofo na ese. Ye musu. Okay, anye ne eye musu yi de na ye toa so dia na Bible kan nsem bi. Bible nsem bi a oka no eye no kre. Bible say emre ni kwa wie ya. Nya bebre ne besisi. Na nyama no so egusu sisi. E na asofo yi na ebi twada pa. Na ebi kansem. Na ebi ke kan filthy words. Na ebi say ensem asofo ni bi kan ne ya. Asofo ni bi ye no. Oh, asefem. Eya na asefem. Wo hwe sofo pa sebe. Your friend is sofo. Na what's ya wanting? Na wo kansem. Na sebio or the obase. Just ensem ebi twi na momo buru nipa na ebi bo nipa sum na ebi chi ebi wanwam. Oh, na denti na me kasa. Ye wo hon ye hu say nyeme bi nam social media. Eh, ade na nam social media. Wo software bi. And then they will line your members up. And then may wo show mama, wo show my chimprede. Hey, na di baby say to when na nyame so mana. Ghana for o me enko hwe video na. Ayeba wan kasa obi mu so. You are my splendor till the day you go. Jesus, I am yours. You are my everything. You are my splendor till the day you will come. Jesus, you are my everything. You are my splendor till the day you come. Jesus, I am yours. You are my everything. You are my splendor till the day you will come. Jesus, you are my everything. You are my splendor till the day you come. Jesus, I am yours. You are my everything. You are my splendor till the day you will come. Jesus, you are my everything. And you're gonna form one castle we see. You see it for yourself. Hey, Ghana ha. Kromu handsome. Boy. Ayen simpi. Ye besa no. Say Yesu Kristo nyame ba. Ana etude. O say ye besa no. Say Yesu Kristo nyame ba ne ba. Ye ne no best. Nyankopon ye ntimi ne nsen. Na ye say Bible say Nyankopon so waboy tse ne saso me nye sure. Eti nana ene ye denadi no eti enyame su. I shock. Subanya ye denadi wo nyame fie no Nyankopon so waboy tse ne saso nti nyame suba ne ye denadi na na. Nyame amoye tse ne saso ko nyame bo tse ne saso aka subanya ye denadi no akenya ni asasofo se wo members atimi aye bone a udomu gu ho unse wo hwe entale a shom kwatimu se omo ye asofo asori mpanifo ni bi ana se asori ni kuo asori ni kuo bi anwomtofo bi kwa asori ni mu ana eme se omo ye ni ye bi ensa fata
ana Ghana ha ye wadie bia a Christopher taye ye metankese se obi a ya bone obi abodwaman a yesi ye bona sen saa de ye nkwasiade e wo Ghana ha saa ne ma asofu ye akwati se ye won solonso ni bo Ghana te Methodist Roman Anglican Presbyterian Pentecost na asorfo asole be ka won no obi bodwaman obi ye bone wasoni ma yesi ye bona sen e ye nkwasiade e ye nkwasiasem metije Ghana so na meka nipa ye bone a Bible say mumani na nyiri etwable ni dua won se na tie no etwable ni dua nti wonya wonu sofo no ana eda ana asole pani wona abatwe obi aso asole ni mu je oye akoye se obo masen obo mu wi obo masen sa sole a sofo wo da sole na members aye bone a ye fla wo mtena se ene ya mu de na di Kristo mpe Yesu mpe etimu enima bi anwo ye waso ni mu montwe mo ho ebia mo bodwama ebia dwama mo nya ewiase penifo si duo twa sanim se na tiatia elu tiri se member bi ye bibu osori mu na wo de ne to obo na ejimisam eyen kwasa sam ti so fuko ye sa de wei ojira kama head no god ye wu ye nyansa ni wutrim ukoko beka se ana Yesu ba ya no na asori fie na ebi mu bo afole ebi mu twan de wa asori fie Yesu bufu uye Yesu uye Yesu sen solensole obi ye bone ayese ya bona sen no efre ebada ben Debi o say sofo no what do you think won say ebia sofo no feel say wakanya mesem na chiro mo ntumi nsakra ti o de ma femu a be ma nipa isi we ene sen ke Yesu o ma mewu man okay Yesu ye bone na nanam je bone na Yesu bewu yi se wo ye bone ene sen ke Yesu ko mewu ko nim se ka bone ne ke be ya to end dia ka o mewu man enyo na betwe obi aso wo ye sofo a enyo wo na bebu obi atan enyo na betwe obi aso se nyame asoma se nyame adwuma obi ye bone aka nipa ne be ho na tunifo ne nkasa ebia de we ne ntale na esom no me yekuo asoni ni kuo bi ebia ma di sikebu asoli ni mu ebia dan no ma asoli ebia ni yebi o ma ye enye asoli fie wa watwe aba bet mpo a wote bo no be sakra o bo matima no obi da wasa me obo me wi a me sole me ma sole ebim ya bu obi because obi mpanim guase enu ti wo na to na wo bo no obi ni wi pa o ma sole ebim wa hwere ne kra no nyame nchen enu ti nipa na fom a eye mpanifo a wasonim na mobetwe abem ebi adwama mo bo kro no mo bo wasonim no nyankopon peti mo nsakra madwen obo ha futuo no ye tunu ofo so na wape obo ha ye kyenetra de ma ne ope obo onso asabi ye de ni gira nipa nim gu na nim ase a ana osakra but enya ma abo se wo do bi beto se oma ye niema bi ensem fatantu wo ye sofo wo ye nyame ni pante wo ndo ho te sofo ba ko hwedi fe na ne ba bi bodwaman so ndo o meka ono de member bi be ye bone no ne na betena ho ene ye member wi akobodwama oni wi akobodwama ti ye tuna se sa de wi ameka no e won sori bebremu o Ghana ha obi e bone ne ye tuna se e bada ban ye tutu obi sen ake Yesu ba bewu ye tutu obi sen a edikeke bone ye wo wi ase bone ye wo wi ase ke tutu obi ase aka sori pani ye betuna sen member ye betuna sen de oboko nka betuna sen se bi sofo kro ke betuna sen into who ni say like man or boy no enye right esu ni mfaso minuaba esu mfaso enye na bebo obi ma wa so ni fie no asakra o okay enye wo ugoko bi beka se na se fence akwara ya de de ma bonnet ya no da bi ye wade bi wo ho a nipa no ya de wo fie a enya ne watia no sa akwa but amom de dada walefo wom penifo wom toma ye bone a eyeku se mo fla wom ebia mo ye se wasole ni mu enye fine egu aso nani mu ase eti wo so fon so wo ye sa de we ye do ba beto abo ompre eti anyema bu ha ya Kristofo moma anyanyame som no ye tan nanse mi ntwa no nanse hu ni say nanse asofo no maba no hu ni say omoma Kristo so mu na ko na ye ka sofo a ye ka nyame kandifo a me nyo so se bi wo ho se bi wo ho mpa ebi wo yeah me papa Isaac Uzuba prophet nation prophet yeah ana me ka se bi wo mpa ana me mame ana me spiritual father okode ana me cho se ebi wo ho mpa sa nipa no wo betene ho asem a na e yasem bi ya ka to no so what I say won na me papa bishop
Bishop Belfo ewa. Wo se na etie. Wo hwe papa wusu bempa. Wo hwe papa wusu bempa. Na se mi be todwa eye ntwa to so ebeko end no. Na eye ntwa to so. Yeah, so for. What I say mi hu se papa wusu bempa ye nyame adwuma twe. Ne member be jabo ntetwe na chima. Okasa kirom se bi asori de wo da ku anu a se bi wo hu be ma asam. But enya samu asabi o member ye bibi na o bonu asori fie o trauma so ebi so cement Ghana jimie bani na nsemi ti o social media se sofo bi o hwe ni ye so face nyame adwuma na o ya onya jimie no meto me mo sofo ni di meto social media mi hu me se frem me koma sa sofo no me respect sa sofo no but emra mi hu sa video mi hu se sofo no nyansa ni tirim na dey bi tie break tobo e bi na ne buafu dey be tie Debbie. The world better social media. What did you be at time? Sempi or didn't Panama me say? E didn't na tamono. Free nyame, be do nyame, opa fako be bianco. Debbie, no de jai. And no de actress. We are so we are jai. Only panon so be the pano call wrong way. We and a mound. So yeah. We are not all over the atem. And no, we are fake. Debbie, omunya fake. We are fake. We are fake. Say social media ni this of ultimate ni do obi ata o ma sabi o na wani mu ma me twa na ma me say. Unya so. Abenya mo tetwa. Mami we me no nya adu nim. Edifo ankasa. Edifo. Omo wa koma pa. Mami nka asem obi e fa ni difo. So be a prophet. Omo wa koma na nka prophet bi wo Bible mo tumi command e. Ema insisire etumi be che nkolare edifo wa akoma tie ene nipa provoke eni down bone wo hu se edifo e wa akoma difo bi wo Bible ne bufu ntin me so ye difo ne de ene ma menye ye omno mu se difo we de ondo ohio ondo ka no jimie wei enko ba bia am tell say edifo na mu di wo ye difo ana wo ye sofo wo ye nyam etina ha na se mete akunya gogo sha make papa wo su be pam respect man no na koma ba obenya time yeah ni buafu kasa hu ahobrase asem na do na be won say ni buafu no kra no wo kasa hu say ahobrase e won kasa wo hwe so bi bufu a hwe na say man ni buafu but na kasa kra yeah that is but the metrem so because me hwe entoko bi a e fe de e fofole papa wo su be pa still papa ne wa koma ekuta na won tibi e bonfu no wo ye na de na kasa mpa o chewa no we no but o metre bonte me ya na nipa ne ma me twede ma me say bla jimie matankwala akoma se jimie batapani bi akoma wo ye pani wo ti waji na Bible say nka se ntie nya me hwe Bible abu enu anom ma me kokko be share break Ghana on tie Ghana hano ya adwen se obi ye difo a tese ono de o ye prophet ntino obeye wu sei obedidi watam nipa so nyi nipa nye no we sofo we nyame kandifo o member ehwe atemdidi awudidi etu okoye obi sebi o ma metwa no o member bi koye bia o betia ne sen eno de ye bufuo what I say the fight so be sofo no me support edifo ana sofo mu didi atem unse me ka kra me kan say na sofo ni bi ni amomo ye no but don't forget to say oye edifo oye nipa Debi o ye difo na oye nipa obi akasa nipa so nya me ba record ya wa ya to we o da betu social media wade di obi atam wo ye profile di obi atam no onana kansoa onana nananom wu a I say west ni bi wo a obi hwa odo nipa na provoke but obi hwa ya etumi man feel some way so wan kwhwe the other one nyeme be say na call ye say because e people and nipa no we hu for the first time ni onim no first day na woti watam di o ti ya no wa jeje but e bi so for no so obi a we very good at the same time so no ye kan ho brase okita bi but ye ni painting no say o ye so for onya bofu no obi betime provoke uma nyame amemu a obeye de aye na ye bechi Yesu nu ye che na o machi obi sole ye sebi on pesti watintajogu Yesu anim Yesu aman wankas nyankopon wa mama mfa titintajogu e gofu gai watintajogu na eni twia na ka wankan because ode ne kra na to se da chinti ene ye gusubo Yesu ye na amafo asofo na te bat me prefer say e betufo na asofo ni bi no obi o wa ye se nia wo twasa no onim se na chiachia
ye de asante baby we say na me de asam no me ntwesa bi o ade nya ade nya ye de asante baby ni obi do twa se ni se na church ugo twa sa na ni so wachi betia asanu we pani a we di for nyame ni po bi aye wo no hu se da bi asumati wo ye me no nipa ankasa wo but me ye pani a me nyame kan di for no wo we me ko ka bia wo ne ye be je ne be jina me so eti ma jama naka ena one table say ye wo nyonko sofo a aka wo so ka ena aka wo ne no ye mpo a so but ena ye be betna ye betumi kra ba shi na wo de asem ekwa ne yemfa to me kwa na me di betom yemfa to chen sa sofo na wono no wotimi de ne members ato atwamachi ma on sra ba ne fa chen members no because eyensen hunu no wadie wo urade anim enyom na obetia wo bi se utimi tia wo bi so on sakra na de but utimi enjaji wo bi si wa ye niam hu nti wo twe na so asori fie wo because nyame adwuma no eye ntobo ase be so bi sakra eye ahombrase ni abotere na ni sakra wo bi ye mfiti prako pe sakra wadwe da bi nyame so nya o hye o me mu hyiam na opriji chiam no wa ntobo ase ma miska nto family ka mama na me do nyamo atasoro me sakra ma adwe da because aya krokro ababe wo kwa asori wo se wo kwa asori dabi asori de na asori de ai se kuo me nkwa sole but asoli ye kuo what I say oh yeah but tetena asoli ni ho so na subaye ye nananum da na dini na ye enya soli o okay ba ko te ke me autoto no ma bokore enye no usuba na tewu mu nu ana be chese wo ye Kristo ni wo ye nyamesom ni ye ka nyamesom ni a nyo be akwata asoli fie ense ga me first na me bomba ma presby sa me na me bomba ma presby instruments wọ́n bọ́ bá me asọ́lé ní di ba presby eye presby wọ́n bọ́ bá na wie no na se nye presby say ya asọ́rẹ́ fofo ba asọ́rẹ́ no mo ni di dara bi presby ndi no mo ye good ba asọ́lé bi second dane wọ́n bọ́ bá na wie no se ko mu ja wesi ko we o beti na no nsi abo o beti we ne se peja scan ko antu ye instrumentalist me na nya izo ya sa wo bo instrument mami chiska je utimi me bomba gbe na won ja sare we akofie o na ya ngwan samo ya to aso na tam ko anyway Ghana TV me yo aha ye J Ghana TV we stand for the truth me catch us but mo diana subscribe share na like dey bia me catch subscribe video no wo hwe dada enti no red na abeda ho no miaso umiaso a eno no ensehwe we miaso a umiaso a wente usika no so ena enti ma o data so nsa wo de bo modern nia red no so ma me wate subscribe mana na brown so do me na wo follow me na wasan ya share mo bi so won so subscribe na J Ghana TV enfa ne ntoma pa enfra efise na brown mo de share me woni ma bebre ma mo afi we mu se Yesu man na Yesu nkun ye ya ye wori ma bebre ye de bremu e wo J Ghana TV enti mo de say o be subscribe me san ka cho say onyame adoma ne ye dwuma pa ye enti endorsement no any advert ne de sisi ade nyame adom e busu o J Ghana enu nti no wo product wo de fabra you be jo fufufu you be advertise amount both you if any saying Instagram and Facebook omo na omo ye akre omo skin bibie gugu ani a oni ama bi nkoye wo winna ovidie mu e bia me kan wono fo afon wotu maka cham se me de ani ama ye na ye de artificial ko ye to me so na we no obempa normal eduru abenuma wo fu nyina be twe na the special way pa de e akre obeyi ama osisi a enu ncho se sika herbal clinic frɛ no na oma weduru na bibia anye kama na mesanya chia lovers of Osofo Bempa mi chia mu president Nana Kofi Echamp CEO awoda lovers of Osofo Bempa no mi chia obia prophetess Hannah and Reverend Mrs. Jenna mi chia mi amadie nyina sister Lordina won so bebia wo bia wie mi chia mu me san chia sister Eva mi chia mu ye na me san ka cho say honey if I say Janelle Organic Foods yeah Janelle
organic foods and omode honey strong ko biaba na honey pay eye pure honey honey ne kra utobia ubehu se ayiri bi kra wan hwa na bi didem just ye di fi nre ni mu straight because ene nipa boni abawiase ade na eja se wo ho a ube kwa kwato honey egu ha na ntate egu so honey ade she fridge man na ye white we ye honey honey udi a wotisi hu se propro bibi propro wom u tafra hu se chire no hu se eye rubber hu se ye sugar general foods organic foods there omuni amani na ye natural enti no mo de honey aba na honey na ye kama esanse eye papenti no uto betumi to esi 5 years 10 years enye hwemete ye me no ano mu di efia ye jai sugar di honey ni bia na ye di enu nti no se wo pe bia to a na wa freje Ghana TV na ma na eda ho no ye be ma wo bi na wa to kama general organic foods no mo di aba omo anso no mo di granite paste ni nkatie no efri north granite paste ni nyina efri north say straight ana omo de ba na nkatie na nkasa no ankasa me say o de ye nkwan a Sunday no na me ye nkwan na yapo asori aba na me nya madwini bi na me po me nkate nkwan me wa mete gbangban me neighbor ba ko waba os sanana nkwan bi boso na e di ade a efri na me say me nye nkwan me share that was ma hwiehwia me hu say nkate nkwan bi na me say me ma me ba kwa me no wa no me say ante eye nkate nkwan so nti na wo ye na msian che say nkate we no wo di ye nkwan a general organic foods ma jioma tum foke wo di etobi enye se na nate ya no wo gi hu enye se sike bia betu ama me nti na meji product ni hu na mu eye good me ansa na me di product bi hu ananse no ajo ma me sorry sa na glitters glow for edi nko bre me omso mo sign na me say mo bi nsira na me me sra na skin ye fa me ya advert amamo se wa wo hwe me mu se na brown me skin aye no me eye glitters glow skin products eno mo so mo de aba adwama nso eye kama pebi na to na me sanso akacho se omo sign wo Tom Brown eye general foods organic for no omo nso no omo sign wo Tom Brown eno nso dey you to me do without milk eno nti no pebi na koto me se wo products bi afabra na ye nye ho advert na ye mfama na bibia nye kama oni bibi ma me ntwa me ho kakra emra me ba ye betu aso na bibia ye kama but mo dey so be like o be share na wa subscribe what nya bell no so se na be ya ye the video tu a o be nya bia hwe ye nkomra am I sumo yes sumo me rade enumre ya kin kansem no ye be ma sister Paulina ene dey ya film enumre ya kin kansem no ye be fa free Abus chapter. Hey, babe! Sister Paulina, we reading glasses here, China, Hebrew. Hey! Madam! Ajenkwani. Tina tet Hayan herbal capsule. A drawing tina per what to semi. Me ready a mention glasses. Obrodi Bessie. See clear. No crow. Tinatet Hayan herbal capsules. A full supplement for good vision and not recommended for children below 12 years, asthmatic patients, pregnant and breastfeeding mothers. A draw you baby atwa for Tinatet herbal shop. Hey, now wait. Tinatet Hayan. See clear. Tinatet Edroi. FDA ahwehwem agye atum se eye. Tribulus terrestrix, Kayani, Panex Caltrop, Jingo Bilaba. Sawa di nuya mabobosina, and when you are setting at 230 herbal, we are Bema now no more, and Mama Wadison Kuma would drown us with me, Bajuma, and more energy, stamina, and vitality, and for one year Juma, and one is our Banumbi, but Bajuma Sound Reda, Tina Tat 230 herbal, a young conqueror, power to the people, Mitra 230. So our what feeling? Or down, my back. Tina Tat 230 Hammer. Yeah!
Tinatet 230 Herbal is a full supplement for rejuvenation and vitality. And no sa ebra wo fa sa edrowi. Oba wa fa yefunu. Ne oma ne banofo. Ene akola ondi emfie du watching. Mama akwaba biom e de ba Ghana TV. So when they are subscribe, like and share mama. Na bibia nye kama. Na me sign aka cho se enne ensem bi etwagu. Na wotwe mu birthday chinchire ntwe bi ekoso. Na birthday na ya legend. Ya die nyina Asamoah Gyan. Me de me feeling no. Oyo me nua be ma ba ko and the birthday tribune yasem kitwa yeah we can not just say Nana Brown na me programs doso can yes can me represent life what you say na birthday ni tregu ye no ye one who say post bia be social media say e bam na post ne da ho na nkofo twada pa no bi di ni birthday no obi akọ wehye obi akọ posti na ye twana da pa na chese asem no ahonte ferry ni woyie ene ababa wa wie okoye posti nkrofo bo modin twana da pa ye ene wo ready ye friend say messages ni comment na in fact me oba na ma ferry na mani ewu na ye komu na chese yes side chick bia wabo aboso no de woji obi kunu den woji no a chese oyese woji no nso no onyankopon wa wompe bone asanya pa hyehye no amonu a nanima guase na still wo pene hawo wo pa amane wo penum guase ama yaya de nyina Asamoah Gyan what must say na ha Samuel Gyan say na miki what must say Ghana ye legend no bobo no na open ngwase nti wa yire no nwa no wo ya ahohyehyɛ no wo post trot se na be ya wo bete ne yire akoma na sa asem yi na ekoso na gya mo amunim beef woman mo amunim na Nana Brown e ba ne ntokwa dia na je se mi hwehwe ne sa and then me ko hwe bi na me film ni han na me hwe ne koso ye wa no official bempa dia bebo mu say bayam asam no kana me sede hu asem ni mu ye ayeso omo nka ne ye twa what is really going on official bempa me ba official bempa wose any somo na me twa mo side chicken mo yen ko hwe video ni mra ye ba ibedi won komo udi obi kun achi jai wate chai munya ya ware fo no mo ware o ma ware na wo ho no ko hu na yire no ware no onye extraordinary onye oba nsen na yire akam ho mo yen ko hwe video ni mra ye ba ibedi Let me say just recently young say popular footballer Ghana ha number 1 footballer Asamoah Gyan or celebrating the birthday. Now the birthday celebration no koso no ye hu abaya bi wase. Nanso abaya ne nam ene wo posti. Ene wo pay bloggers say ye posti ma no. Say ode pa Asamoah Gyan enim guase. Say the be Asamoah Gyan ene ne ex-wife into ntawa abo mo ntem no. Sister Gift be koso anu wa miyam hwe natala. Messi enim wo entijae se wo fen na wo pese wo ya na asem no girl no twumutan besi di obeye bia enim wo dadadada di obeye bi nkusi yaga e de enim bu asese woni hu ni na say just recently young say popular footballer Ghana ha number 1 footballer Asamoah Gyan or celebrating the birthday. Now the birthday celebration no koso no ye hu abaya bi wase. Nanso abaya ne nam ene wo posti and all pay bloggers say you posti mano. Say ode pa Asamoah Gyan enim guase. Say the be Asamoah Gyan ene ne ex-wife into ntawa abo mo ntem no.
sister gift be so anu wa miyam hwen natala mesi enim wo entija ese wo fu na wo pese wo ya na asem no girl no twimu tan besi di obeye bia enim wo dadadada di obeye bia nkosi aga e de ne enim bu asese woni wo ni na enie wasuma eno na ewo ho no asam sebe na me de bia me ka se manum bia ukoto se be ma bia wale a ukoto tale ho no nti se ka ye wo a nti ka ma mo bia tale ho ko adena Ghana ma bigu Ghana fo ma bia ni mu asesa wa ma dwaman na eden wa fo bi ku ana eden sebi adan ma bi mo je mo ho mena me de metima ka se one asamoja efumso bi ani ne ho adan yes okay me too efumso ani ne ho se oye bema okay bema de sebi prejudice sebi anyado se oni na dafo ni Yesu mpo no babasia boneket run on na sebi adwofofro ba be hye okay enu nti no asamoja ayere no me pa ne chew so tie mi o Ghana TV so a o ma na kuma nto ne yam na ni kunu se e chew pa bi na ni kunu de ma no se asem bi a etwa se abusuane tenase na eka o ma na kuma mena fom na ba se mpena twede ye mfe nyina so nya aware sa okay because asamoja sebi oye wiasi na asamoja oye wiasi na asamoja a chase metima ka sa kwala ya woni na kwani asamoja ohun ni da ko ni watini dimpen enu nti ni oba be ni ne ho ba hyehye na sebi oba kire ne mema yo ebia na oba na obefa wukunu ebia na sebi okuta honhom bone bi ebia na sebi wakwaje aduro bi opeso de beje asamoja firi wonsam enu nti ni wono oba na woni asamoja atena mawale ntwa se hu sa de ni nana hu se da bi semanka ntima sema mompa ya miku na sebi oba ye public figure oba ye wiasi na asamoja no one way obi betim da dua abeje no two obi betimi de sabi ani boni bi obi betimi de niema bi a emfiri nyame aba abeje no entu se bema ne ko sa tibie ni mu a metie gina agimi ku ene fa ne woto odi se ugwa badwama asimi gya no e wugya na ene ese ne oba foforo so wanya no etwa se wu tigina bobo so ese wo mpre se wu kuna fo achi o onfa wachi o watete sika be ma oba bi adi o se wuji wasam agyan etwa so oba na kuma to ne eto ne yam ne na enipa wone ho a mutu ne fa ebe ya gya na ebe ya gya no osisi na so no ohu sa awale ne kwa awale ntokwa wom awale bibia timi si awale am enu ti o mra fo me na me kekaba o na oba na sabi adwamama aso ne sa ahenche ne woni asam agya kwotwe mpra no onue because Bible say onue Bible say no men can go awale sasamoja ne yire awale biamu a ga no onya be 50 years no awu ejeduabo because Bible say di ogu awale wonue enyam na me kan anti due ni na wo kan wa due say due duabo twikasa na ntwa so enye wo obu wa obebre obi wo obehu amane obi obehu amane obi so anya wu a abeya mane huru wan hwe yo obi dibi beya ne ba okay wan hwe ye wono nkase momu no eniema be fa na ni so no because awale eya pam obi ni obi wale eya pam kese pa no makono enu ti wo be gwa wale na due eni wa mane huru anga se wo samaja tete sika mo wadi wanya hu nti ne wo de ho so mo ka bom kra still due na obey kra se yatese yesi asamoje woni wajai jana woni wajan den na wo sa wo de ho kofale wonya be fo sabi na wase na so opa wonya be fo sister na wase na so because de wo ya no wo ya be fo brunsam same time because asamoja wa som Ghana ye Elizabeth na me kasel mani bra because asamoja wa bo Ghana of course what I say to say ya kan wa sam ye ye mpaba ye bia obrasta ni mu o be fo ba ye mpaba ye bia mo dia mo tise prayers na ko bo anyanya sika na mo de mo follow mo no mo nya ba ye no awo bi wo bu awo woni ni gu na tefa fe na wo di waduru akwa follow wo na wale na gu sister due ene yesi oba no so ko post ye ne no said that ma bloggers ene ne say bloggers in blog ya na yiri hu labi o de pe trend ba on say trend ni be ko wom na say trend na isi an atani a yedi na o trend ya do be ko wo because enye bibia na be trend wo ade be ko papam
ade bo na wo ya ka wo se bibi won ka daache kai emre bi baba se bi video ne ta ho a ebete wo san enye na wodi nya wo sika wodi nya wo bibio daache bibia wo ya ntina na na mpadu beto nyom no to nyom for daache ene ye boni didide na wo so wo ye na ye bete ye se asuma sidie na wo ya so kobo adwaman ana sabi abeto social media sa de we wona na bi be he obeka se na na sa ne odwumanfo papa wona na bi bete asem wi a obeka se me na ba ya ne ya feli asuma si a oni asamaja kwotwe mpra sa ne odwumanfo ta ba kwose me da woni eti wo ba bi wona na bi kwa wale ya se mo na ni asamire bo ni asamaja kwotwe mpra musuba no na apeye en na hobi eda homam na hadwen edi sa oba no asamaja aka ne si 32 no asisu se wo no bi o pese onu ja no ni waja ya sister tina wo ba bi ne ja sense hunu na mo de mo mpadwuma anya na manfo kunu mu ne amabobra na mo di no because ohunya fa wonya fancy asamaja iri gifty yes oba so no asabi wa wo so ne mo twa no fa anka etinu wo fa wonya fancy asamaja eya duro eya duro kiri so pese obo asamaja form esen din ema wiasi na ati asamaja nka se sabi wa kofa ne yira chama na wale agu ama sabi wa ba form de se matese se oba ne pese adwapade a woni asamaja ye ne sabi omu nche mame chai na awale no esa kwotena ho empanifo se didida eye che didi preku kolani nti what I say ma se ba fo ba dwamanfo ba kohini ba wenya na ne saso wo ba burumi megu ma wale ama mu mecha dwapade ko dwapade ye chem abufuo mu a ehre unu konte ne ye cha dwapade mu a ba ma ne buofo ni tirim ode ye ma no ne buofo ni tirim wo ba no so wo je no so wo de ya wo ne abufuo mu na age dwapade ne nkosi ba bia enyina etimu nkamom na mu hu se na batoto ma na mo se bia wiase na ye wo no asem si a enye sika ne di twam ukwa ko badwaman so ofra wafa maami seni fa mbani cheme mi hu de ba ye para na montrase na tamfo ni wubafo ba hu se magaya obebo shire because obeka se na mo se de oba ne ye no ye bibi ma na hye ase ne yere no unsa awale ema se mukwa wale ma na monamfofo ma bi ni ema bi esebi wati udi pa wonimu ne wona anwen se obenya sa awale pa no otese wa wale a ho minu aba odinye ma be fole matisa suma si obente wa wale o ade na mu yekogu na wale ene o shaba ma no beti baka se wo yere na ne boye we na ne no di begu wale no eti wo ye ba ma bi onya ba dwemba bo so ba fe na no yere na ekona na uku na eku ebi kwa make kwa no onu ge na twem asamaja ne ge na twem papa yo so na sabi aman kompamuda wo but abada bonte baka se mpranche de bom so ba kompamuda but ni na echi no oba na sabi ukuni asamaja no jamanka na yifri utirimu so na wale ni ye enyina na so ba abronzam no so no ne no me da o twe no onfa no totoro sa asamaja adwapade bi kwa ma na enkosi awie papa ma no na say yes oni ni ho ni oni wajano nipa wo begu wale de minu ba tese opeso ogu wale ne keke na ne ho to no ni timu po na se enye mpranche no ne asamaja batwi o opeso ye before ba unche na so obesewa oba opanu aduane ma no fa nam to so ma no enye nuti no oba because abebe mi ntwa no nipe wakoye post poster we ye ene ye ba be di video ene ye be ye si trotro don won so won kan party ye hu was won kan ho ye track obi nti ugiri pa se handsome my track ni birthday ya enye me na me ni be woni ho ukọ he esi da ban woni ho no na sa wale na gu ja wale na gu na mpranche na gu no o dabi o woni betu social media ya den o be sa se moja ya kra ya san jawo ana bloggers na ye de ma mo le tutu ya no aden hate so hate ya den o he le bo hate gin ngwase a enu na mo pe asemoja wa besom Ghana o enu teme sra Ghana mpanifo se oba no a woni asemoja awo no a o ma wale no na yire no mpanifo Ghana ha sabi footballer mpanifo ni no ma mpanini mpanifo Ghana monka wale ni mum because sabi asemoja wa besom Ghana eti sane ho aba asam a mumye mu asam ni hunu so
ni enka wale ni mom na wale because me dey me do wale team plantwe because me ti make say e be ya onya asam onya dabra bi omun kan mom abufo abwo mi se abufo ba oba na fa asam ojan una wo yo ba na sabi onu ukunte ana sabi wo fa wo check akwa wo su bebefu enu ti so oba ne bufu wa etwa wo susuru susu ma wo su bumfu se adentina wa wo he no wo sabi udidi ma ne bigini ne bu befu da bi e ya wale ne makọ so oba ne nya adwuma mpo na sabi wo ko bobo de e de ba fi ma mudi kura na wa support open etimun kan mom na wale ne entim yo entimun kan mom na aware no entim na me ka cho se ya correct me kakra me nkunu din no ya se we ya Glitz and Glow skin products. Glitz and Glow producer me that say Glitz and Glow skin products. And no, and I'm my share. Just me skin glitzy. Oh, and I say you glue. I am no. Aha. Ain't you know, upe biata, ofra, ye be chro baby, when you be at all. Na bibia aye kama. Pure honey, Tom Brown, kama. Granite paste. Nice one. We here bia, ufe Ghana. And also, ubenye bi. Na me sanka just subscribe, like, na share, na afin so no. Mia bells na be ya ubenya video neta di bi beto na yes na akwa next story no ye wo ha yate areho semi baba asem ne ha memorable ya ye kwa polo mia me ba polo de mia me bo mia me ba na yate se sana yi omukọ plidi ma no senka yen temper is it justice with mercy or whatever they call it yeah and you know and you know mercy with justice and you know omuko plidi eni nyina echi no ankoye yi ema me no kase yi ene ya ye de na e konsam ema e wakutwa 90 days e ha me yi papa because e ha me okitakwala na nso girls mtwo mo for mu ntie minnim bi ni pepe trend aye minnim o mama yen kona yen kwhwe de esi ye ne ensema abeto abonten na ye ba bedi ho komo Semna ekoso enne efa kwapim polo nsem no ebi na ye ba betie eye socialite ekwapim polo has asked her son to be good till she comes back as she set to continue her 90 days jail term from where she left it after the High Court dismissed her appeal. Ekwapim Polo was charged of child abuse after sharing obscene photo with her son and was sentenced 90 days to prison. But her lawyers tried to appeal the 90-day sentences, and that didn't go well, as the High Court has agreed with the decision of the Circuit Court. Ekwapim Polo reacts after court asked her to go back and serve a 90 days jail term. Ekwapim Polo reacts after court asked her to go back and serve her 90 days jail term. According to the High Court, the 90 days sentence isn't harsh as claimed. Hence, it won't interfere in the ruling of the Circuit Court. Asking Ekwapim Polo to go
back to Insanwom and continue her jail term from where she left it. It's to appeal, as that will serve as a lesson to her and others. Ekuapem Polo, leaving her son behind, advised him to be good until she comes back, knowing very well that this is going to be hard on him, not seeing his mother for a while, adding that God is in control. Some netizens reacting to the post of Ekuapem Polo, advising her son, encourage her not to fall down and not to lose hope, praying for her that her jail term will soon come to an end, and God is always in control, and he will take care of her son until she returns to him. And yena areho sema ewie yete ye no eye ensem bebre eye ensem pi just Ekuapem Polo de yama na 90 days a wo kona wako ako face law no efri say appeal na ne lawyers ne de call ye no court no anji antum enti no ya sign a de ne call say onko na wonkonko dem na wonfa enhia de se ne be oba nya oy esi ye no won sanso enye biu enu nti na nuanom ne adofo ye nuanom na ye nam social media error ye ho by heart no me kai se me crime re bi e betina social media catch Ekuapem Polo say Ekuapem mo ba ye nyina ye contribute bi ena Nyankopon do abedu mpempen so yi me de wa ye adwuma da enti na Ekuapem edu baby no ye bibi ne ye fra watu kra wo mfa hwe ni ye nwa roro nde wa wo ye wo niama no ye careful enye but yes if to we ya na nsakra nipa agese nsore enya me de kra me ra wo ye me re ahoye because akola no yakola bia despite the niame bia wo ye no osan mu obuade ye ena chese ahumte pa say wo call for 3 months no and shada nye nika, but who am I to judge if we say a court and akasa yemrana akasa enu nti no ye nyina ye de empire bo be di na chi na me nhye ne de nye easy sa o say we be free well condition mu pa na wo koda baby sa no it's not easy nti no 3 months de e be ba sisi a say bi obi akoda o wanwu nti na I know so no nso kwa onwu and na de we ye na yefentu ye hofo because ebi betumi ato obi betumi akọ prison obi betumi akọ jail obi oda ho no yensen no enu ntini moma ye ntoto ya brabo ne yenhwe ya brabo yi me wofa the ten say asem na asefem ensa anya fem asem na asefem but I say wotamfo wo obekwa ye ni bi but ensa anya wo ya ye ni kwa wo ko nkere say se ne beba ye modi nkasa wo na okun no tina kwa ye ya ta sembi wa awe ho nso nsa anya awe ho ne ya no sa na tie because emabun ye niema bia hu se ase ye pese ye kire se ye mfa ye naked enanti wiase ana mpanifo no so pese mo so kire se enye sa na ye tete wo mo de agwo ye nti no mo ne okay ya mamrent yes sa ya kase obi ye public figure na obi ye star e manenya wa twen se wa ba TV so nti na wo ye star bibi a wa ye ana aye nyina ho aye nipa amajiwatum na yesu nipa na make you sa nipa na ama wa hu se won so ye obi Ghana ye kase mame dokro ne hwan ye boni dia ka asem bi yes ye kase obo ba je adofo ne hwan a ye be boni dia ka asem bi le kase abebe ne hwan abebe kromfo yi asumasi eti wudin na waje no wa anye se wo nipa duanti o ana wabusuanti o eye wo man no Ghana man na nsembe asembe beton za ba wi bia ka so a yesi wa abehoro ho a obesa obo naked na anu wi because 100 because adeja yaka so oba adeja ehu yaka so oba bodeja ehu because me hu so obodam for ba ro no na mabonte a naked sabi na kosu kuma eda so da ate bema because oba adeja ehu oba kra mama phone bi kra bam no intense because obi ye public figure obi ye he wasuam ye nimu e bia sebi wo ya agurani wo yo kro biretuo
ebia wo ya santina chimpo krobo aigwe na igwefo hene ehu se ye de hie bi abaye bibia ma ye di abeba soro fa jisa mo kromo anya nyonyam anmonyam aba saa kronu oman no etini se wo bibi pa sebi kromu obosom ko mama ho aka agamu wo ya santinia kromu abosom mo aka ho agamu wo ya chimnia kromu achemfo bosom mama ho akyerɛw edomi beta ka siye kwa pimpolo already huni mobo mani ko jela sister nya mpa ye enye wadesre de ye me dia asemu anya me ya me masa me make ni prepare to fa me wota ma comment fa me wota me fa hu enya me ya because me ya be me bo naked e wa bonten se sebi ye hu me na wo ba se me pese me ni betwa picture ntin me bo naked ya se bu pese wo kire o man ni sen o pese wo kra no wo din what does that I say nkofo be hwew ya nye ni bibia be say aboni ye ya be ye bia obi be ye bi sa etinu ye bebi mi ansua wo ye public figure na wutia na se bi wutia wa ye ebi ma so da obi ai mahuna na ti bi ma ko ye bi Christmas yi na stress bi ma ko ye bi o suo enye se ye public figure ntia na se o di bibia be yo ene ho beka adwa mo menya dam ta eye fence 3 months no what just say we say ya wono usuban na de beku ba bi o usuban nipa unzo ka say gogagum polo kwa da minimum say sabi wa ban kwada oh what eta futuo de utunifo ya na ye de ne bai sa watunifo na wantie na sabi okwante ade o okwan ya usuban what just say usuban and then patro Ghana penifo no say mahu se chese o man mo sonwom lawyers ni judges ni penifo ni penifo Ghana chese mama man mama man jina ni naso because mama kwanya this time Ghana ni am ekọ pa mama kwanya ye di nyama bi be di agwo me hwe seta wala na wakoda mu a anam ti sa Ghana ya Ghana nese Ghana ne ye Ghana IGP waji ni din yo waji di o poduma man enu ni ye po but was you know assign to me ka obia so wajimi na like so obia wo ye ne me bia say na be ya ye be gina tumu because kwa selective na kwa say because then one to the extent say ye tumi chi Shatawale tumu sisa de select ya no usuban nipa bi mu ato usuban obia hwe me ofatie mu hu se nka yetumi obia e wo se mredi no o se yetumi chi ne tu bobi wo wa mredi ni so ye nchi ni ntu what must say obi wo wa otumi se nke wo se ono so kodem e ba ne sa na nka IGP de nka 100% o jeje de wa nka ye be bo jeje suban ni bi no oda na dinu mesika de wa ye bo jeje din no sa ena the way you see bo penifo ne kwame nkrumah mu na je Kufuor ex president din no asa o ma ya die bia ma IGP kra de me say enko to me ye nia me bi pa won ba say bi ma ye ade a obi ye ya o chi ni tumu no obi de no ye hu say o ye sa enti ye na ye ka so o ye ade but as still na ye tu kan ye wo niam pani uni pani ti fie na sabi o ya de na so ojawa nya se won ten nkan o hese first one na wo ye no obesesa obesesa anadan wo enti se wan sesa na sabiam no uye bibia o mamu hu se dia wo ya no seni enti ni pa bia wo ye bibia ka hu se dia wo ya no wo wie ye wo ho dia wo ya no wo wie ye na wo ho enti wo ye bibia ye study e wo life menya wadwen say o me temo me sika mo me lawyers me judge me ho anwan tinu kokkoto a megina Shatawale kwa ya chi na dam sister na kwa people no ka IGP no ye ni nyina ya o se afan waba enka no tumi ye niama kama pa afan waba me say enka ye kwa ye best ye be ka say owie ni terms on stand president ana munza oye nya jeje on transfer ko pension because papa ne boduma e say obeta social media na akasa kra na etwese we just study because papa funwa asam metro we say you are there ya tamnes
Akwati kwa no data me satam. Ai. Wow, me ye na economic Ghana for tree na. Oyale but ehuro num kunu. Kunu ya na. Atam ni kom ni pante ku papa ne ntam. Enu bi na ni de ye mampanda da fence mahama ni de bato no ko ese. Oye wase wani. Onu so ye yan. Onu no. Emfa no ho sa. Ana do cry so mudi na tem. Omo ye no enye. Enti to see respecting penifom to see ye niema bia. Se eba sa na pani no also onwe omani hu. Because timamuni no wakwa koye say pani no. Obu ana so no didi ni president atam and onye say wo betimi aye. O papa na ebedi president ba na ka krom residence wo. Me say na de se na na do drum me bia na obehu na akola bi na obejam ti no cancer. No didi na tam. Ena de obi entumi nya sa. Dabi. Wo betina kro we ya. Yeso awache. Wetimi nya. Ana omo wa ma no ne na sabi omo toto ne ma bi ma ne mpanifo no ene ma bi nkoyi na toto ma no bra sister wakwatira do nkira bo bra ne ko wani hwe wabuhia ne je sanya mudidi Ghana fo mpanifo atam a mu show bibi no ise obi naked picture ada social media obey faster koyi because o hu se kwapi polo no ho aka gwa wakodam ahe still unim se hu so unim e kwapi polo so dey man problem kese ya kwala na one ne ye sa unso bi wo wa onu ahu waye bi what ma say waye bi but esanse na kwala wa wo mo akere obasade abeto abonte na ama ekwapemenya problem no etinu enti wo ne say tama omo ko appeal no die ne beba onko beginning no ye free ekwapem free wo say etoma sum sa e ma ne lawyer kra kwa appeal mo gitu mu wo fo say ekwapem ba ye no oye neni ye bi county na aye o mabufu a wo say nipa bu wa suban no ye de adwale no what I say obu ha wo wia wa de na wo kine obesu apa uchew o wantina na fa cheme minya piem efi na ekoma sakra ma fa Yesu kra wan ujana hwem no asafa bibi sa nipa no na utwa ne nsakra wo so bewia wo bewia wo enti subani wonimu ti odam tirimansi ba na se wo mu na se kwa people no Ghana for munya na se twase jana sa na wo sankrofo keka se kwapem ye okode mu kakra awo ba ka no ye free ye ka say free ne wiase nyina Nigeria fo nyina be kan bi America fo nyina be kan bi just akola ne de o me ba ne de wa shine na che say ekoye say as Ghana for domio etini o me ye be kwa na foto sa o sa be kan hwie e no ba nso ai say na nkrofo ka say wa san so be roro no na o ende me ga say subani ade ne woni mu exale no e ha dream ne ye what I say ebasa na obi person e bako ye senior and obi person e bako ye ekoye bibi ma se wo beji dipa no osoro because onim so obasa anti animu obasa owura mu a niam ensem fata enso wusuban ye suban etimi de onko twatere mansa ne mmela atayi mo kro madam o so anye yenyi wom ebi kro obekọ so bakote obedem be 15 years yenyi nti o tere mansa de ze obebu nsam prensa pe. Yes, great. J Ghana TV, we stand for the truth. We catch us every DNA ko DNA eba. And I mean me be mama wo fama dey na bebe yat stansia every year pensing say muna me catch us glitz and glow skin products. And I'm na brown de she my no menu. Na wo ye tuntum so a wo color best ye no menu me say ya we a chocolate rade ye hu ejai obi hu obi say ada wu fi abroche ba enche ya na so kala no beto so chocolate ni be fe eye kama na ne bo no so eda ye papa na me san ka cho say friend say Janelle organic foods Janelle organic foods na ede Tom Brown awaso aba omo anso na omo de pure honey kama e krase de enye de edisi chiraye nye de edi fomaye enye hon na de se fridge mu a na e propro no nye hon na ebi sofo ma na ntate ebegu mu we eye hon yankasa na Janelle organic for say omo hon no essence e papenti ensoto debi ensoto e yampa mi to bi mi dibi na eye kama enu nti no bo modern na order odie no ye ntem wo J Ghana TV wo benye bi na wato na wedi na aye kama tenatet herbal clean herbal
your friend is a product and almost in a senior and official says sika herbal clinic, friends of kin, lovers of Osofu Bempa. We grease you, ye chicha winna. Na make a choice say the next story, I last story, to us. Ababa wa your friend ya Jackson. Ababa wa your friend ya Jackson. Yin na ye no Kuma Wood. Ababa we oh and me akra ya shine na ye nyuma bebre yeni na ye ne papa de Jackson Bentum Kuma Wood director Kuma Wood director na ye na your born Jackson born nyum or ya kwale bi a chese or ya de yi ankasa or you good eba acting or you good eba na nyum to a or you good ni bibia e kama na ni picture na that screen so a wo hwe enu nti no wo behu ya Jackson akola me ka no ho asemi na ya Jackson na ono ani manager ne former manager ode nensem bi abeto apono so na nsem a wo ka no say ahuntie na emu onrem mama yenkotie bi na ye beto aso na asem ni nie omo say Ghanaians have always lamented about the sudden change in the behavior of Ya Jackson ever since she became popular and her former manager has not been left out. According to Ya Jackson former manager, 925 Music Studio leading the 925 Studio 925 Music Production, or no say, who is also a Kumasi-based music producer. The actress has gone wild and is on the verge of becoming a monster. Ya Jackson, according to 925 Music, is a difficult person to coach because she is self-centered and arrogant. 925 Music also expressed his dissatisfaction with her parents' abandonment of her to live a wild life. Enu ntino enu ena yatie ne yese Ya Jackson chese omre no ho ase ba ku sei wo muhwe wo ye arrogant chese wo ahoma so ye hwiniwa wo kan Ya Jackson otie wo chena de a wo bre wo kan ba ku chene se fatoa o se ha na me fiba enko wo se me wa na me fibe chese wo kase ye sei o se menye wo kase sase menhye wo se mehye chese wo ha dwen na mu no odi yawo efise ni manager ne se odi yawo efise se ne maame ne papa mo eje chani amatoto na jeje mu na ama akwala no ayesa na mpo wo mu hwehwehwe wo mu ni parent enu nti na asema ne manager na music producer 925 studio 925 says ana your friend of studio 925 ono na de sansemu abeto abonten a working na nsem yem say asifum ye papa Ya Jackson na minim no na minim ne sana say fame no ye didi ni tum say no credit it is alleged the producer na e kan de ye ni fat nti ni say it is sad ya na say Ya Jackson you very careful what fa bebe we say nipa bia on ewo ade bi wo no ho a efira busuam nipa bia wade bu efira busuam because akwala mi hu no na usakra ketekra na papa de ni yesi nya ade a ana odi wura anwum tuom un se sini adwuma ne anwum tuom no akoye se tetenent sabatene na difference bom pa kese you ase obi eye sini adwuma na life no ye different cause ase sini adwuma no o show bibi un se wo hwe movie bi ni obi ye kristoni obi ye hwan obi ye sei edi o show ni ye bi but obi ni wura anwum to pa na suban bia ba be wura ni mu ase wa aso peso o ye bibi mi ehu se wono no je wo je sumasi wo ya benten because from
from me sabio me me for the currency eboni subu obeda na dima Ghana from is gend wo shata gend wo say no ase emabu nu mayo mabu na to no obi abeso onu so ye bibia me hu say onu ye pete eboni o kan eboni ya I'm say when this okay eti no obi abeso ye bibi me hu so onu so no onu so wo ho no onu so no o ye say because fence kebe ntumba ya ase gan wabeji hini se no ase watatu no ho because me hwani page bi atese entale ahye no me ni oba tese emodene tese sefem etise wo hwe Obama ni yese ne bedu mre bi na o manager ne abusuan mo be transfer hye me na ka se waji hina futuo ni wan na mfama no mo na mama kwala ndi ne ho akowura ba bi na mutime ntwe no etie ye Ghana for ebe de se ebe twebusuani kwa no antimi antwe na me wo ye busuani wo ye ba no ena no ene eja na wo ja kwala ni ama kwala ni ne ho akowura ba bi no wutime ntwe Ghana for ebe twe ise wo mu na se wo mu manager na se wo mu na busuani na mo ka no akwala no wa betra mo kon so wa benya fam wa be hete wa ntse won sese nu ni nwanko no no ye sini mpokra na se no won wa be hete chen wom eti won mumu what sese nu won wa be oga o papa kwa na first kwa o direct ne man o ye sini dada ma ye sini kwa mpokra no on se wo ye down eti be ye den se kwa no be o sa be ba fom go bebe wadu ba bi o kwa no ne ya sesa and because Ghana nkasa enwum tuom ne esesa dodo me hwetete nwum pa ene enwum to adane enwum a wutie kwatimi se beat ni kra doso chen nipa na oto nwum no obebu ni dimprance mpre ne fuma suma su obenten wan na me yewe na obetimi me na si gran but wutie na nampadu nwum a voice na be wusa na nampadu voice na be wusa adofo voice na be wusa tete akwaboa but ene wa moni dia hunsa tuma wa na to nyuma asuma si na to nyuma no obebo ni team press enwuma ne ba be start ni obebo ni di odu be obebo ni di eti na tese na nyuma no enya nyum nya kaka fan se abayo ya kana se me se o ya rama badua hwa rama badu mu subi o meda na di kire wa mai officer rama badu da subandi sei officer friend say enwanu ma bia betoto nyom akosua Japan betoto nyom be ma ma no ye training ka osa akosua Japan ne sache no eso betoto nyom bia eso ya why o fele wo slow o respect na busua eso na ma yi ye sua brofone ne ye bi hwe abrofone ne ye ne de abibifo ye si ye sua ye beka atie o because atale na onu no di ye video no o de ye wi a ototwene pabo obese o de ye oto yan so o de wo so o ko stage abese o ko hen o pia abese ntino ya fa ne ma bi o se abrofrom wo costume bi o mo sha o de ye video pe pabo bo mo se de ye video pe ba bi before de ya ne ma bi abasa ise wo tattoo a do agu ne hu ebe ye de se o be fefa why tattoo ai na me se ko ni page ko ayi efe Instagram se wa akọ he akọna ni so a obonu bi o timi de o speakers wo no obu ni mu no na wo ya be ma na tra o determination bi do nyame me bi ati bi abefo because abawo ni ya be nipa ho akọna se nchena adego obeje no hu enuti ya Jackson no ne papa wa Jackson akọna na di ina wie me pa cha do ba ni bia no enye ye because akọna kuto level bia o twena ntwe beginning na ese nkomo sa na nsi form sinigu ye ne twese ka mutwa kwala na stardom so na maja na stardom ne na stardom ya na ya Jackson ya Jackson okko school na ya Jackson na obebo nyum bi ne nyum ba ku adwama nyum bi ana etu oba bere wa nyum ba to bi kra bon nyum enso sa still na onye ye ne ho se ana nyum sa nyum no wa sa nyum man ka sa wa sa mfa okay what just say I say wo kamfo adwaman unye dwamanfo a wo ye da kamfo adwaman unye befo a wo ye da ye befo be ya ho advert etinu eye wusunu na wo da na di no what subane wom na wo da na di a kire o man sa nyum no ya ese wo ye dwamanfo sa wo ye obi a wo tu wi ase nyum o ye tu wi bebre ye dwamanfo ya manu krani
Uheni ne ya wo ye ntale obehye eyasu mesidi o hemsuo meso mi nkoye bi ene meso atale mehye bi meso meye bi ne yesu mi uza me aga sita wo de ga ekosi aga woni amanfo abetonyimu Ghana ha amanfo abetonyimu ete wo de na wo ye no wo ye for den ese wo busua pa wo dem pa on respect wo o papa no ma no mu wo afuto mutufo ya enkwa wo se mi fro ba ya atara wo se mi sole obeyesa na eboni wande nyame fa ne krase yi se odiyese de wawu nanim de akunu tu so bandu bedu ba bi ntu o mra no wase ya Jackson bra wase why yete no why yete wie wo de respect mu Ghana for kwa ni wabuhwe na de buom respect wo o manager na odo ba ya no bunu ne wan na sa suba na di na ba ya ho ya Jackson anyu beto enkosi aga. And yeah, J Ghana TV stand for the truth. Near my papa say na ubenya na me catch or say enne ye jume dia ha na ye disi enemo ma remfi say okwa kope nku anwaso aba drama ansui nku no eye kama eye glitz and glow skin products eye kama glitz and glow skin products na me saka say Tinetet heba omonso omaso na sniye ena afiso se sika heba ena Geno organic foods omonso oma no mode honey awaso aba edwama so oma sand granite paste ene Tom Brown de Tom Brown de ye wo ye bad time unye sika Tom milk atumuda just say Tom Brown wo dia wa say yes dankasa you don't need milk de chese busuani nyina akwala wo 4 months obetimi edibi 6 months iko nyina oye bi mana obetimi edibi wa ya ben kwan so makakraka utumi dibi gum na papransa etitima baby ma ne dima ne ye kama enu nti no bomode aso be subscribe obe like obe share na bibia ye kama nyankopon ya aduma ye be sanso ehia jumedie me amedi mu chia medi no Nana Brown champion frame handsome man's wife follow me on Instagram I am Nana Brown Macron. Surprise! Congratulations, madam. I'm looking forward for a good business deal. It's my pleasure. Hey, and let you besi. Hey, to bunti na miku ebia o mefie. Excuse me, madam. I am a business partner. Mami ke bibin show. Tinatet Venike no. Se wo yusu a esiesie ho, e ma ho ye kama, e ma wo ye obe mua. Je na ko try she. Thank you. Tinatet Venike. Tinatet Venike is an oral tonic for maintaining vaginal hygiene, not recommended for children below 12 years. Pregnant or lactating mothers should consult a doctor. Tribulus terrestrix, Kayani, Panex Caltrop, Jingo Bilaba. Sawa di nuya mabobosina, and when you are setting at 2:30 album, we are Bema now no more, and Mama Wadison Kuma would drown us to me, Bajuma, and more energy, stamina, and vitality, and for you, and one is our Banumbi, but Bajuma Sound Reda, Tina Tat 2:30 Heba, a young conqueror, power to the people, Mitra 2:30. So our what feeling? Hold down, my back. Tinatet 2:30 Herbal. Yeah! Tinatet 2:30 Herbal is a full supplement for rejuvenation and vitality. And no sa ebra ofasa edrowi. Oba wafa yefunu. Ne oma ne banofo. Ene akola ondi emfie du watching.